Fei. Lov, yie guaix lov. Guaix taux naaiv, muangx nor deix taux guaix. Mbuo mengh dongh zaangv gorqv mienh njiemv njaaux mbuo sai diex daaih sai diex loh. Cingv sai diex oc. Cingv faaux mbuo sai siem hlo zoux hnangv nyei. Zuangx fim zeiv meic nzuonx zoih ziangh dongh douh lorh jiu daav mingh fingx daaih horc buoz ndau caux hei mingh dorngh fingx daaih mingh tin njien zeiv guaix zoih jiex tin njien zeiv tin zeiv jiex deix njien zeiv guaix zeiv mbuo taux ziepc maanc lorqc baengh kouv zungv faam dauh yiem maa fei bauv baengh zungv dongh tin ti njien mbuo zoih luqc buonv jiex lorh mbuo nyei fin zaang. Maa daan mbuo zoih maengh njien tin zaangc mbuo maengx dongh zaangv gorqv mienh njiemv yaac sai diuv wuov zoih maengh sen jaa nyaanh mbuo wuov zoih dongh corc longc fatv zien yiem dongh faanv lungh buonv nyaanh gorngv mienh zinh tin zaangc zien sai longc yaac zengc maengh faam singx faam bungv zinh taa lengh bungh wuov zoih mingh taa orn nzoih wuov sai zuqc taa tin zaangc tin buonv sen orn zaangc gorqv mienh gorqv sen gorqv mienh maah cie zorng cie maah maah wuov zoih jiem gen nzuonx daaih jiem heiv zorng maah zaangc kiv jiem cie maah maah nzuonx jiem gorqv gorngv faam mienh wuov sai zuqc taa jiex weic gorngv jiex yietc dorngx jaax ziouv dangc sai faah zeiv dangc faah buonv namh zaangv yietc jiex gunv jiex jaa buonv daaih zaangc. Daaih weic dongh tengx fai gorqv buo doix jiex weic. Maiv deix ga'naaiv zoux maiv. Aa, dangh naaiv dorngx mv zoux wuov nzunc laaix.